Saib no na, tus no na, loj tas zog peb muab ntsuas me na qhov no na, qhov ntev, koj, 99. Qhov me no yog 1 mev los yog, 1 mev los yog 99 kiag ntag na. Kuj ntev tas zog lawm. Tus no kuj loj tas zog na. Ntsuas qhov siab soj yog pes tsawg? Qhov siab yog 1 mev 20, 1 mev 22. 1 mev 22 na qhov siab na. Thej dua na, thej dua na. 1 mev 20, 1 mev 20 na qhov siab. Cia ua tsheej na, ua tsheej seb muaj pes tsawg tsheej na. Loj kawg kiag lawm, nyuj ces tsuas loj li no xwb na, tiam sis mas tsis tau puv heev, nyuam qhuav pub tau ib xyoos ntau no xwb, nyuam nyuj tseem mos mos xwb, tiam sis muab coj los pub ntxov ntxov ces nyuam nyuj tsis tau puv tsis tau ntug, kom zoo saib pes tsawg na. Loj tas zog li. Saib na, lub tsos na qhov no na, saib muaj pes tsawg tsheej thiab. 1 mev 81 na lub tsos. Loj tas zog li na tus nyuj no ces, nyuj ces yog txha loj kawg kiag li na. Saib na, kub los yeej ntev, zoo nrau tas zog li thiab na, tus no los nyiam nrau tas zog li thiab. Ua kub kawg thiab na tus no na. Loj kawg kiag li, nyuj ces tshuav loj li no xwb na, nyuam nyuj tseem mos mos xwb. Kub zoo tas zog li thiab nyiam nrau tas zog na tus no na. Xos ceev kawg kiag na tus no na. Xos ceev thiab yog nrau lawm ces tus twg tais ces caum ceev kawg kiag li na tus no na. Nrau lawm ces txaus nyiam xwb ntag na. Twg yog muab txog nqi thiab yeej xav tso thiab hais ntawd na. Nraub qaum na, nraub qaum los yeej dav tas zog thiab, nraub qaum ces dav tas zog, zoo nkauj tas zog thiab. Xya ces hais qhov tias laib tus ntawd thiaj kam xwb na. Zoo nkauj kawg kiag li na.